Baiklah hadirin penonton pencinta seni yang berbahagia dan pendengar setia Pro 4 Suara Budaya RRI Denpasar di mana pun Anda berada, inilah fragmentari Manik Pangkaja, Sanggar Seni Tugék Carangsari, Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Kasamuakena manusané Paduka Batara. Angurik sari-sarining tatwa carita ri sang amoring acinta. Dalam gemerlap sejarah menuju kemerdekaan Indonesia, sosok I Gusti Ngurah Rai nampak bersinar, memancarkan keberanian dan keteguhan hati dalam perjuangan. Dengan gagah berani, I Gusti Ngurah Rai meniti jalan perjuangan, menjadikannya sosok yang mengilhami, menciptakan garis penanda dalam sejarah gemilang bangsa Indonesia. Namun, ingatan I Gusti Ngurah Rai tak pernah pudar akan sosok ibunda yang tersandera oleh Belanda. Belanda penjajah keji. Ibuku kau sandera. Hanya karena kami menghendaki kemerdekaan, sungguh kau tak berperi kemanusiaan. Dalam kesunyian yang melingkupi pikiran I Gusti Ngurah Rai, tiba-tiba muncullah Gandék, manusia keji yang menjilat ludah Belanda. Rai, Rai, ini ada surat untukmu dari Belanda. Terimalah, terimalah, Rai, dan bacalah. Harapanku, menyerahlah, Rai. Setelah membaca serta membalas surat tersebut, I Gusti Ngurah Rai terjebak dalam pusaran ketakutan dan kemarahan yang tak terbendung. Tiap langkahnya terasa diawasi oleh mata-mata penjajah. Namun, tekadnya semakin kuat untuk menegakkan kebenaran dari cengkraman Belanda. Mutiara Kemerdekaan 1945. Dadi kunang carita ri panelasing warsa 1945. Kacarita mangkin sampun nganjek masa 1946. Kawéntenané ring Désa Carangsari, ri kadigjayan panegara Indonesia, mayuda lawan watek Walanda. Amangguhaken kamardikan. Desa Carangsari menjadi saksi bisu dari semangat juang yang mengalir dalam setiap jiwa. suka-suka ri kramané. Masyarakat Desa Carangsari menjadikan momen ini sebagai persembahan indah bagi negeri tercinta. Gemintang gemulai menyaksikan persatuan jiwa dalam harmoni yang mengalir. Di tengah riuh hidup masyarakat Carangsari, nampak hadir dua putra I Gusti Ngurah Rai yang bernama I Gusti Ngurah Tantra dan I Gusti Ngurah Yudana. Seperti api senja, tawa mereka memenuhi udara dengan keceriaan yang mengalun merdu. Kawéntenan putran Ida I Gusti Ngurah Rai sané mapesengan Gusti Ngurah Tantra, asapunika pada asuka lila ri kramané. Uriwus nian sesek kapenuk jejel tan palinggaran. Medal Ida I Gusti Ngurah Rai. Maka pamujuk Puri Carangsari. Tumut sederenira Désak Putu Kari sané kantun mobot okan Ida I Gusti Ngurah Rai. Ri kawéntenan Ida I Gusti Ngurah Rai maka pamujuk Puri Carangsari. Setata asih ring I Panjak. Asapunika taler I Panjak bakti ring Désa Carangsari adalah perwujudan kedamaian yang mempesona. Sebuah tempat di mana heningnya alam bergabung dengan harmoni jiwa. Di sini, tiupan angin lembut merayapi pepohonan rindang, menciptakan lagu-lagu yang mengandung kedamaian dalam setiap nadanya. I Gusti Ngurah Rai bersama keluarga Puri Carangsari memancarkan aura kebijaksanaan dan kebaikan, menjadi mercusuar bagi masyarakat Désa Carangsari. I Gusti Ngurah Rai juga memberikan sentuhan istimewa, menyirami desa dengan kehangatan yang mengalir seperti sungai yang tak pernah kering dari air yang jernih. Kadi asapunika kawéntenan Ida I Gusti Ngurah Rai ring wewidangan Désa Carangsari. Nanging ri kalaning sedeng asuka lila puyasira, Ida I Gusti Ngurah Rai éling ring pangwales daging surat pingité punika. Luir patra wangsa tumibing wati. Remek kapasah tuasira Gusti Ngurah. I Gusti Ngurah Rai terdampar di lautan pikiran yang gelap gulita, terbelenggu oleh kekuatan ingatan surat yang tak terduga. Di sisi lain, kebingungan merangkul jiwa Desak Putu Kari melihat suaminya. Dengan pelan, ia menghampiri dan bertanya, "Aratu?" Menyuarakan pertanyaan dengan lirih. Namun, getarannya mengisyaratkan kepedihan yang tak terucap. I Gusti Ngurah Rai dengan mata yang terhimpit rahasia berusaha menenangkan hati sang istri dengan senyuman palsu. Sembari memeluk riang kedua putranya. Sementara itu, dalam keadaan bingung, istri I Gusti Ngurah Rai terpaku dalam kegelisahan yang menggunung. Ia mengalihkan perhatian dengan guyonan penuh kasih. Untuk meyakinkan bahwa tidak ada rahasia yang disembunyikan oleh I Gusti Ngurah Rai, ia memberikan sebuah lencana kepada putranya sebagai tanda bahwa perjuangannya selama ini harus dilanjutkan. Namun tiba-tiba, aduh, mémé, apa ya ada wangsit kemimitané? Pusakané, Ratu, wénten napi majanggelan pamarginé, Ratu? Dalam percakapan yang menggantung, istri Gusti Ngurah Rai semakin yakin bahwa ada sesuatu yang tak beres yang sedang mengusik pikiran suaminya, I Gusti Ngurah Rai. Pertanyaan yang menggantung di relung jiwa I Gusti Ngurah Rai dengan cepat mengalihkan langkahnya menuju pemerajan agung. Mularis Ida Sang Makakalih Bungut Gusti Ngurah Tantra asapunika taler Gusti Ngurah Yudana jumujug pada wénten ing kanang pemerajan agung Puri Carangsari. Duaning wangsit sané panggihin Ida. Di tengah heningnya pemerajan agung Puri Carangsari, Mereka menyerahkan diri kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, memohon perlindungan dan petunjuk di tengah badai yang menggoyahkan iman mereka. I Gusti Ngurah Rai dengan hati yang bergetar namun penuh dengan ketabahan, memohon doa, memohon agar mereka diberi kekuatan untuk menghadapi segala rintangan yang menanti. Dalam keheningan doa, I Gusti Ngurah Rai terhanyut dalam khayalan tragis yang menghantui dirinya. Tan kuasa ngrebeng budi, sira I Gusti Ngurah Rai, umenget ri kramanira Swalapatra. Wantian geger getuk liduh adnyanan I Gusti Ngurah Rai. Kebayang-bayang awat-watek Walanda, ana marwada di Karang Samapati. Dan lagi, tak sengaja, tirta suci yang dipegang terjatuh, menciptakan dentuman kecil yang memecahkan keheningan keramat persembahyangan. Aduh. Cening Ngurah Yudana kéto masih Ngurah Dana. Mumu ka pamereman cening mapan ada né bakal satuang ngajung tekén ibu. Aratu Ajung, titiang ngiring, Aratu. Perasaan Désak Putu Kari sebagai seorang istri yang sedang mengandung, melihat suaminya I Gusti Ngurah Rai di mata batinnya memenuhi ruang yang sunyi, menciptakan gelombang kegelapan yang mengganggu ketenangan keluarga tersebut. Istri I Gusti Ngurah Rai merasa hatinya teriris oleh duka yang dalam dan dengan lembut berusaha membangunkan dan membimbingnya ke kenyataan yang penuh ketidakpastian. Ri kalaning punika pada anglir-anglir mulat ané keling sirat maya. Sungsut menahi sujati. Adi. Tung uda jeg meneng-nangneng tuara ada musuang munyi nang ngebuku. Déwa sayang. Rusak kelung i déwané, ilang bawan i déwané, Adi. Ya kéngkén. Adi. Prang bela. Contoliakena sira, Kak. Tung uda jeg meneng-nangneng i déwa sayang, mai pakan beli adi. Nindihin. Tuh. Yén kéné né, adi ngamul adané né adi. Mai-mai pakan adi. Aratu. Yéning kantun Ratu mengkeb-engkeb ngresiki titiang, titiang sedeng mobot, Ratu, titiang sedeng mobot. Becikan titiang padem, Ratu, titiang padem. Ih, adi, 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 adi. Tumudeng ngraosang padem-padem aé. Sing ada kena beli bakal mengkeb-engkeb. Ada. Nah, yén kéto ya dot Déwa beli bakal nyatuang. Kéwala da bes sanget satuang beli nyén adi. Adi. Né mawinang bes sanget kekeneh ban beli sing ja teleb. Wit pangwales beli mara petekin surat i Belanda. Né lakar teka buin ngajah saha nagih mancut jiwa pramanan beliné adi. Yén nunduk ya i Belanda beli tusing ja bakal magirig. Kéwala né sanget kenehang beli adi. Padéwékan i déwa kéto masih ya i cening né ada di tengah basang. Jejeh anaké buka beli bin mani puan sing ngidang beli nepukin ya i cening. Kéto masih i déwa sayang tuné jejeh beli adi. Ratu. Titiang sampun menyet, Ratu, jagi makta gati asapunika, Ratu. Kéwanten titiang nénten prasida antuk nyandak pamargin Ratu. Kelebuk Ratu titiang ring kawah jang reguh mukané yén kantun titiang nyandak pamargin Ratu. Duaning titiang éling Ratu ring pepesen Ratu. Sang Sura mrika yadnya ring semara kemulan ring tengah kalang payudané. Suargan sang ksatria mautama. Kéwanten pinunas titiang Ratu. Sampunang ja Ratu mekeb-mekebang ring sikian titiang. Mangda uning Ratu pamargin Ratu titiang bénjangan kukuran mayuda. Adi. Sing ada keneh beli bakal ngengkebang unduk ené. Beli tuah sing nyak lakar ngaénang i déwa sebet. Né ada sekar jepun pinaka bukti satian beli mara petekin i déwa. Pangidih beli sing ja ada lén. Ras titiang nyén pajalan beli. Mamarga Ratu, mamarga ka tengah kalang payudané. Dumadak suéca yang parama kawi. Balasan surat I Gusti Ngurah Rai yang membuat Belanda semakin ingin membunuh I Gusti Ngurah Rai. Surat telah kami terima dengan selamat. Dengan singkat, kami sampaikan jawaban sebagai berikut. Tentang keamanan di Bali adalah urusan kami. Semenjak pendaratan tentara Tuan, pulau menjadi tidak aman. Bukti telah nyata, tidak dapat dipungkiri lagi. Lihatlah, penderitaan rakyat menghebat, mengancam keselamatan rakyat bersama. Tambah-tambah kekacauan ekonomi menjerat leher rakyat. Keamanan terganggu karena Tuan memperkosa kehendak rakyat yang telah menyatakan kemerdekaan. Soal perundingan, kami serahkan kepada kebijaksanaan pemimpin-pemimpin kita di Jawa. Bali bukan tempatnya perundingan diplomatik. Dan saya bukan kompromis. Saya atas nama rakyat hanya menghendaki lenyapnya Belanda dari Pulau Bali atau Kami sanggup dan berjanji bertempur terus sampai cita-cita tercapai. Selama Tuan tinggal di Bali, Pulau Bali tetap menjadi belanga pertumpahan darah antara kita dan pihak Tuan. Sekian, harap menjadi maklum adanya. Sekali merdeka, tetap merdeka. Merdeka! Dalam kekacauan, Belanda memporak-porandakan di pesisir timur, pesisir barat, hingga ke utara. Kamu semuanya, ingatlah, kepala I Gusti Ngurah Rai sangat berharga bagi kita. Serang semuanya. Yang paling penting, kita harus melihat strategi pasukan Singwanara. Hei, kamu, ke sini. Jika pasukan Singwanara berada di sebelah timur, kita sergap dari sebelah barat. Sira I Gusti Ngurah Rai, marwanan kadang sama panira watang balani. Kéwala segenap katon, segenap katon puya sira. Ke mana larinya I Gusti Ngurah Rai? Serang! Serbu! Mudah-mudahan perang saking padepokan Malakosa. Sila cukup, sila cukup. Pada tantangan ucap. Yuda Nirwata Sila. Di sisi lain, para istri prajurit Silwatara mencari suaminya. Ratu beli, beli, Ratu. Dija ya beli, Ratu. Seketika Bali gelap gulita. Tumuli raris désak kutukan ngruruh Ida I Gusti Ngurah Rai. Ratu Ajo. Cening, mai Pak, cening né ajung, né ajung teka. Ratu. Aduh, Ratu. Titiang sampun menyat kadi asapuniki pamargin. Ratu, matangi, Ratu. Isak tangis mewarnai Désak Putu Kari yang sedang mengandung. Cening, mainya cening. Da joh-joh ya, ya, ajung cening. Bali terselimut awan hitam atas gugurnya I Gusti Ngurah Rai. Kabar duka ini membuat para raja-raja di Badung, di Bali, bahkan di Nusantara merasa kehilangan sosok pahlawan bunga bangsa. Ras titiang, titiang ajung. Asapunika taler okan-okan ajung makasami. Manik Pangkaja 1946.